بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, haray on hiwraama kala ka hikkorɗon e hoore leydi Allaahu ndin. Naam, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, no anndirɗen non, insha Allahu, suumayru ndun haray ndu fuɗɗike. Haray oo ɗoo video ko atii kon ɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala. Kala jentiiɗo oo ɗoo video o feƴƴini mo, yo Allahu waɗan mo sabu ɗun ɗon njoddi aljanna. Allahu okkan mo baraaji ko won ɗaɓɓude kon ka suumayee fow. O yaafanoo oo tii kadi bakkatu ko o mari kon fow. Aamiina. Ɓay ko Allah kanko woni wawɗo on. Fii honɗun wi'anɗen ɗun? Fii no gasay ɗen tanɗini o nafay julɓe buy. Oo ɗoo video ko fii honɗun faalɗen yewtugol ɗoo. Hiɗon anndi no woodi du'a ko du'a janngeede. Si neɗɗo hoori ñallal ngal fow, haa hewtii ka o taƴata ɗon, maa haa o huntike o gayni, haray no woodi du'a wonaaɗo janngeede. Jooni non, du'aaji buy no ari ɗon, walla du'aaji wonɗi différent seeɗa. Haray ko ɗun faalɗen ɓannginande jamaa on, bi idnillahi ta'ala. Du'a tawɗo on, ko on ɗon ɓuri sellude e ƴetteede Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawa kadi ko du'a raɓɓiɗuɗo pot, kono ko du'a marɗo baraaji. Haray kala hooruɗo hino yiɗaa yo o janngu oo ɗoo du'a si o huntike o gayni. Ko ɗun asiɗen addude mo ɗoo. Haray no gasa woɓɓe goo ko goɗɗun goo hunjii kon hara naa oo ɗoo, kono wi'uɗen oo ɗoo mo wonɗen addugol ɗoo, haray wawɓe ɗaɓɓitugol ɓen no waawi ɗaɓɓitugol ka defte, kono ko oo ɗoo ɓuri sellude ko ƴettaa kon e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Haray no haanani en ka wakkiloɗen hunjoɗen oo ɗoo du'a. Haray ko ɗun du'a o wi'i, ko ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Du'a on no fanɗi moƴƴa. Mi fillito mo kadi fii en waawu mo janngude. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Mi fuɗɗito mo nde wootere. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Oo ɗoo du'a ko honɗun o firi? Ko leer hombo kadi o haanaa wowleede? Ko ɗun faalɗen ɓanngintingol ɗoo. Ko o firi, ko ذهب الظمأ, ɗonka kan yahi. وابتلت العروق, ɗaɗi daande ɗen hoyi. وثبت الأجر, njoddi ndin tabiti, insha Allahu, ka Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah, si Allah newni. Yani njoddi ndin immorde ka Allah ndi tabiti, ndi heɓike, insha Allahu, si Allah on newni. Fii honno wi'anta ɗun? Si a hoori ñallal ngal fow, surtout fewndo ka naange ngen wuli ɗoo. Jooni, naange ngen no sofi e leyɗe goo, hiɗa ɗonɗaa maa hiɗa alaa no wonirɗaa woo. Si a huntike, Nelaaɗo maaki haray ɗonka kan yahi, ɗaɗi daande ɗin hoyi. Ɓe maaki jooni no ɓay tun ko Allah hooranɗaa kadi, hiɗon anndi ɓe maaki mo hoori suumayee, إيمانا واحتسابا. Hara mo gomɗini Allah, mo tijji kadi njoddi ndin ka Allah, ko ɗon on sa ɓe maaki, غفر له ما تقدم من ذنبه. Idan ɗoo, haray ko yaa wi'u, وثبت الأجر, njoddi ndin tabiti ka Allah, insha Allahu. Ɓay tun ko Allah hooranɗaa, a tijji njoddi ndin ndi tabiti, insha Allah. Haray ko ɗun ɗoo faalɗen waɗde kun ɗoo video raɓɓiɗo kun, wi'uɗen ko oo ɗoo du'a ɓuri sellude ko ƴettaa kon e ko janngetee kon ka suumayee. Haray karamokooɓe maaki ɗoo, si en ndaarii firo hadiis on, wonaa leere kay huntotoɗaa ɗon janngataa oo ɗoo hadiis. Ko si a gaynii huntagol ɗoo yaa immaade, a gaynii yarugol ko yarataa kon ɗoo yaa immaade ɗon, janngaa du'a on. Sabu du'a on ko wi'i, ɗonka kan yahi, ɗaɗi daande ɗin hoyi, njoddi ndin tabiti, ɗun ɗoo ko holli ko ɓaawo a nafaade waɗataa du'a on. Wonaa ado a huntaade. Jooni non, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hiɓe maakani en, si tawi goɗɗo hoori haa ka o huntotoo ɗon, yo toro Allah on du'a ɗon o jaaboto. Maa du'a hooruɗo. Idan ɗa waawi ñallal ngal ka hooruɗaa ɗon fow toroɗaa Allah, maa leer nde ɗa huntoo toro Allah ko faalaɗaa kon, ko maapin maa ka ɓernde kon toro. Kono oo ɗoo du'a haray ko ɓuri moƴƴude yi'ugol mo ngol, ko si a gaynii huntagol, hara non a yejjitaali, surtout onon yette baɓɓe. Haray naa en yejjitu hunjoɗen du'a on, wakkiloɗen ɓaawo ɓowrinen mo, inchallah, e hino mo ɗoo, artiren mo kadi nde wootere. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Haray ko du'a on ni, bi idnillahi ta'ala. Jooni non du'a goo no ton, mo tawata buy hino jannga, wi'ugol ngol, اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت فتقبل مني. On ɗon haray karamokooɓe ɓen ko ɗaɓɓiti kon batte makko on, haray on ɗon no tawaa e hadiisaaji lo'inaaɗi ɗin, wi'aaɗi ɗin ɗi sellaa e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko o firi kon non ko firo sellungo, firo moƴƴungo hadiis on firi. Ko woni, Ko wi'aa kon haray on ɗon o tabitaali e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Wi'ugol ngol, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu." Karamokooɓe goo non no wi'i, hiɗa waawi mo wowlude, kono anniyoɗaa ka ɓernde maa ko du'a wonɗaa e waɗde. Wonaa jokkugol ɗon, wonaa innugol ko sunna Nelaaɗo nii ko maa waɗee. Kono ko ɓuri moƴƴude kon haray, fii wata on tigi yiyane ko wi'etee kon bid'a, haray ko yo on tigi terto. On faami? Haray ko ɗum ɗon, haray ko ɓuri moƴƴude kon ko e njanngu o mo adduɗen ɗaa. Mi torike on kala ndaarɗo vidéo on, partage mo, no gasa julɓe goo hunjoroo mo, sabu an ko partage ɗaa mo kon, Allah subhanahu wa ta'ala o okka ma an kadi njoddi ndin. En torike yo Allah subhanahu wa ta'ala taguɗo e moƴƴi e meɗen, tawni en nduu ɗoo lewru teddundu. Mi torike Allah, an o wonɗo ndaarugol oo ɗoo vidéo, e kala mo feƴƴinanɗaa mo, yo Allahu newnan en hoorugol nduu ɗoo lewru, hoorira ndu kadi no Allah subhanahu wa ta'ala yiɗiri yarli non. En torike Allah yo Allah waɗu en hara ko en hoorooɓe, wonaa en ñallirooɓe. En torike Allah yo Allah newnan en marugol karaaje men ɗen immorde e ko ko wi'etee ñoore. Yo Allah dandu en waɗugol ñoore, sabu sakko ko hooruɗen ko yahirani. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah newnan en kadi juulugol ɗee ɗoo jemmaaje, daranoo ɗee ɗoo qiyamul layliiji e naafilooji ɗin fow, o waɗana en ɗum ɗoo kadi fow njoddi aljanna. Mi torike Allah, yo Allah waɗoy en naatirayɓe aljanna ɓen ka Baabur Rayyan, dambugal aljanna, yani wi'eteengal ngal Rayyan, ya rabbal alamin. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.